Mame, was ich do hab. Ja, was is dann jetzt des? Du hast doch gsagt, du kaufst en Christbaum. Ja, hab ich doch. Des is unser Christbaum für heuer. Möchtst mich du verarschen, oder was? Na, des is mei voller Ernst. Mir müssen doch amal schauen, dass mir was für die Umwelt tun. Un so en Christbaum im Topf, den kannst du mindestens fünfmal hernehmen. Des is doch viel nachhaltiger, als wie wennst jedes Jahr en neier schlagen musst. Ja, schon. Aber was tu ich denn jetzt mit meim ganzen Christbaumschmuck? Weil da kann ich vielleicht einmal drei Kugeln hiehängen. Wenn's gut geht, noch ein Engerl. Na ja, den Rest kannst du über Kleinanzeigen verkaufen. Mir haben eh viel zu viel daheim, wennst ehrlich bist. Und außerdem wird der Keller nachher auch ein wenig leerer. Ja, du hast ja recht. Jeder muss schauen, wo er seinen Beitrag dazu tut, gell? So, wohin jetzt damit? Was is denn jetzt des? Ja, das ist unser Weihnachtsangebot. Wenn man vier Tragel Bier kauft, dann gibt's einen kleinen Christbaum im Topf geschenkt dazu. Euer Mann weiß ja Bescheid. Ja, ja, du Haderlump, du. Nachhaltigkeit. Ich geb dir gleich eine Nachhaltigkeit. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.